কুকি গাঁওবুঢ়াও আছে, গোৰ্খা গাঁওবুঢ়াও আছে, আপোনালোকে গাঁওবুঢ়াবিলাকক, গাঁৱলীয়া গাঁওবুঢ়া, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া, কিবা যদি আপোনালোকক গুৰুত্বপূৰ্ণ কথা যদি আছে, সুধিবলগীয়া আছে, তেনেহ'লে এতিয়া সুধিব পাৰিব। Rat ahin pensi non abangke apor pi-iklo, nangtum aphan la speaker do-ikpo, council staff atum do-iklo, nelitum officers atum, nangtum inut inut pen thur pen, nangtum kopima kenangsot, un-an abangke nelitum ta, dak pen nelitum ta kachini an ahormu abangke nelitum ta nangtum aphan kardom. So absent fees nang lahai kesung nelitum along penang an dolo. Lasi laso alam neli ahin pen klardak pen neli rong asar kekali sitame neli isi rong asar sitame rong thok pen neli si kejapon na system lo, lasi nangtum aphan kachiningri pen lo. Laso dolong abangke nelitum laso ningkan angbong kedeng ponji, klem ponji aphan bor-i ponpo, lapen nanglitum ta tokjir pen nangpilo apot, laso ateng pen nelitum lang ponpo. Aphi mane dolang ma? Akimi asorkari gaonbura, nelitum isi ta pleng-e lang, lasi pini labangso Singhason angkang along Langpung Dingpi interaction program kepi pon neli ahin pen nelitum Phuloni Circle sorkari gaonbura ahin pen suri suri kardom pajirlo. Lapente neli bihekoi keningje mate karju kangtung ke lahelo, la nelitum Singhason angkangpi pini memorandum aputhak kadokave chingvai arong arong chingvai sai pensi pini labangso memorandum pithulo. Lasi labangso memorandum aputhak nangpachun pirekji aphan lamthe si chiningri dunlo. Lapen ke nelitum Phuloni Circle mate la sorkari gaonbura SGB ahin pen isi kachiningri dunji lapu-anlo. Je nelitum aphan Churajong sorkari gaonbura amahang kepathek arni alangli MLA sir sitame alangli lamchak kipi kan, office building apharman. Lasi lahai hui sitame neli ahin pen sitame clarification nangcharju dun pulo. Neli sorkari gaonbura ahin pen lapen ke pini asonson lain interaction program kepi pon thek Singhason angkangpi lapen ke Team Karbi Anglong pen chenglo ladak a-team amatsi ladak rat sorkari gaonbura rong asar lapen ke rat mekar atum pen labangso program kepi pon thek apot neli ahin pen tame suri suri program pajirsi neli lamthe langsing pen ko. Neli kona office building nangpo apot labangke dengponpo pusi nangliphan pachinilo. Lapen nangtum apinpur alo an abangke nelitum dak officer atum dak pivetlo. Isi a-booklet doji, isi a-constituency, isi pipima a-scheme kedo-an nelitum booklet isi tiyarji. Hala nangtum mo chetheklongpo. Lapen ke nangli kipu-an ahormu la office building abangke nelitum klemponpo, lapen bad baki abang nelitum MP akehailo, local MAC pen nelitum chingvai-ikpo, kedengponji aphan bor-i ponpo. Nelitum non Assam Gazette mane rong asar kehok abangke a-list ke bang 61 ra bang 61, 161. Bang arong non Assam Gazette mane pass tanglo. Laso aputhak si non penang an ningkan isi hini aphrang ta penang an pide pilo, lasi bang pide laso. Kedo-an la dei, non la MP akehai dak chap-etlo, non la neli lam dudet pen aphi along te la ron-ikpo. Oh. Lasi penang an Singhason arong asar aphan neliphan pulo, nangli jitu ke jitu la Singhason pen kemchalo nangli klem dampo, nangli klem ma klem klem ma, alu pali ma pali ne ma pisi penang an arong asar ke neliphan penang an. Ya, kali klemlo. Nangliphan klemlo pusi chinisi non MP akai non chaklo. Lasi laso aputhak nangtum la rong 61 ra rong 61, 161 arong make prapjin pen la kehok alo, rong asar kehok alo pinot la association atum rong asar atum sa rong 101 ra rong 95 arong do, non rong ini pen lake nangchirap nangchitu rong nang pekat sampai itu sore chipi sore nang pusi neli. Laso abang nang chichak. Mane dolang ma? Tangte pini CM interaction program along neli. Ithi thini lam ta ningjidunji ning hang do. Mane nelitum arong tovar sungpik an. Mane Bonghomthari to Joysing Rongpi laso atovar abang ladak memorandum along ta neli ladak pini mention pon-iklo. Lasi laso atovar abang nangpivekpo pusi neli CEM sir aphan choningri dun-iklo. Hala, la pinpur lo ke total lapu-an ke nelitum lang-ikpo, ningje ta choklo, jongsi pini karjuji dolang pulote kaprek asai angdeng. Kaprek alamthe dolang pulote. Lasi wildlife area si puri ke, ada abang ke. Mene sir, apini abang ke sabi nelitum abang ke longle phiang kardet pen apotsi nelitum hadak donangkoklo, lasi nelitum aphan kare lalo, jadi nelitum aphan sitame nanglang ponte pusi neli dolo nangtum akethe keding atum aphan. Nelitum aphan abang ke lang punon ave, tovar punon ave, lasi nelitum abang ke akenang ke lang lo, lang mate tovar. Nangtum aphan neli nangchoningrilo, nangtum la local MAC pen chingvai pakang no. Nani mesen adim along le nangpiji aphan alangliphan chingvai pen nangpipilo na, seta wildlife sanctuary along ke sai angdeng masi klem longle lake. Lasi ilitum along te lake kipi atum ta mo ke jail si dam nangkokpo, phatek dam nangkokpo. Lasi nanglitum aphan akaprek abidi pen dak local MAC lo MP akehai pen chingvai det no, nangtum aphan mo isi along kaprek bak piji aphan bor-i tum. Bangsapathar area Sorkari Gaonbura, Horisakur. Neli nangpana chuniri kiji pesar. Nelitum Bangsapathar area hadak PHE scheme. Laso alang abang itum jum ibu dang asa. Provide dokok ma. Provide dokok de, Bikram. Lasi nanglitum. Bikram Teron. Itum pon Bangsapathar area aphan. Kijun alang itum dorepik. Lamsapathar along nang provide area to nang prapjin pen di. Elang o, gaonbura kehai. Hala PC engineer lo. Prapjin pen nang scheme deng pon no provide. Scheme deng-etlo to no. Deng-etlo to, sir. Deng-etlo. Ako tu chuniri dulang sir, nelitum ada sima pen ka. Pinpur alo pi-iklo bo. Pinpur alo pi-iklo. Dolo bo da. Dolo ni chok-ikpo. De. Lasi, lo kami di Thailand kok, ba nelitum Sambo Tangla tadi. Hidup pele langdam pulote neli ta, sudlo nang ke ingkar paba plan pen. Tapi nang si lo nela. Mane abostu abang hedi, hemso abang ke survey nangji ho laso. Ka-survey ho laso amen dodun nangji. Hadak ID number do nangji, lapen hadak Aadhaar card do nangji seta, non a Chief Minister pen nelitum chingvailo. Lahai Aadhaar card avepin atum aphan tame, ID number avepin atum aphan tame, non abang ko re-survey kapitu pen kapelong-etji aphan nelitum bor-i ponpo. Non nangtum ke nang MP mandet pen dak East Karbi Anglong detsi, hemso kelong detsi, dak ke 20,000. East Karbi Anglong la det hadi. Longkre-throksi homosti pangrumpet pen 20,000 ahemso do. Pan ke longle pinlang. West Karbi Anglong ke 10,000. Pangrumpet pen 30,000 hemso kelonglo PMAY ahem. Lake lasi, hala kelongle atum an tame, okoi ilitum kapelongji aphan ilitum bor-i ponpo. Solang asam ke than du bang ri ni nama thala. Laso api thia long ba jok sita, anutin a family a member tu ta, amin arong aji, tungma dipili dak tu ye ni ha. Lasi laso api thia long, sela mo pen dipili. Ningkan kep aplam sila neli ta kelong nai bang pa. Bang ya long long de pin ko long neli mela ta chinta. Ko hedi neli nangthan mati alam ake. Ya, alam ya. Esian. Laso alam ke neli ke Karbi ta Karbi ma kalang ma puta neli ke chinta. Lan lan long bang tu lo. Alam. Alam neli ke. Bang ya, pini aso son na chithan me ko neli chithan nang ko. Ma kali ma kala. Lasi non kali cuma tame pini na pare ko. Tapi ko pisi ya council lang ma titi. Majok sitame ladak ke akhir neli klem aphan ke lake right. Akhir neli klem aphan ke neli klem. Mate kemari tumhara suniri lo kan kon ke majok ta. Majok ta deng lo, receive lo, mane hon ke neli klem. Deng. Si nangkepiji. Central government pensi Narendra Modi si nangkepi. Lasi hala abang ilitum muji, ilitum munthidun pakan nangji. Hala jitu rong survey ke bang ahut. Gram Sevak kalite Gram Sevika. lapen block DRDA GA atum vangji, halaso nangtum amen chethapdun nangji, la longte anuttin ta BPL family atum ke long-ikpo. Ya, patta abang long-ikji. Lasi laso nelitum Rongkrephong do, Rongkrephong pen nelitum la Bora Tokbi arong abang. Ne, ore ko-an rong apa lo ne laso abang clear cut tangte nelitum patta kuri tai, long pakuri tame nang cancel kot kilo. Laso abang nangtum aso nangthan pon humpe. Chonghi mane thanlo Forest Protection Right Act 2006 ateng pen je forest kedo alongle tame kedo barim atum pulote longle apatta long-ikji. Lapen Joint Survey doji, dak ke DC si signature doji, lapen ke DFO signature doji, lapen ke ARO, Assistant Revenue Officer, labang kethom si signature ta longle apatta along nangpi-ikpo. Lasi Forest Right Protection Act ateng pen 2006 ateng pen nangtum longle apatta kelongledetji alam ave seta nangtum local MAC mate MP akehai pen mo chingvai non, nelitum survey kuripo, nangpi aphan bor-i ponpo. Ramjo asong si man labangso si theklonglo lasi. Langmungnipi ahavar aphan jongsi lang kevang hek asar atum aphan pulo tangte, lake Langmungnipi Rongpi mate Langmungnipi arat atum an ke arnam lo pusi nelitum hok ponpo. Lalo nelitum kenangsot na. Tovar abang nangtum matha nanglo, lake non poka rasta lason ningkan nangsi long-ikpo nangtum. Oh. Choko bo avelo mo te? Gelang ma. Avelo te non ke dance to, kekan lang sedang ma doi lang ma. Avelo te dance kubo. 36 to Bikajon. RCC bridge, Jamna River ke Menrongpar. Laso adolong dengponpo pusi. Kali mo hani declare lo. Pusi. Kali mo adolong mo hala arjulo lasi neli pinikan sembong. Neli nangpachini-ik nang mo. Kali la, thelang, thelang de. Alangtum tokjir pen mo pi-iklo mana atum. Lake Bongo Sena puji. Komat lo MP ke pulote Bongo Sena puji. Seta Karbi atum ke Bongo Sena ave. Kali ma kali? Doma ave Karbi atum ke. Karbi atum ke lake malo pulote Ronghang. Lake malo pulote neli phuta Habe lapen Rongkeseng abang. Rong agaonbura lapen Habe ta Habe. Neli po ta Masto lapen Rongra rong agaonbura. Nelitum ke rong agaonbura. Seta neli ke Bongo Sena kali. Seta Karbi angbong lasonsi ajutang kelangno si methang jongjung ale kelongji aphan, methang political ale kelongji aphan kejongdam kopilo, je amuka ke Karbi kurpho kali, amuka ke malo, hala ke Bongo Sena puji, hala ke RSS puji, laso ajutang nanglitum pivir nangpo. Karbi atum si kipu do, thekere aso meme, thekere aso rengre. Kali ma kali? Lake kethekere kachekrong ke emethang si pu nangne, dang si nangpuji. Kali ma kali? Nangmethang jongsi chepinda kare. Nangmethang jongsi non dam het pulo ke neli. Je Roman angdeng kre-kethom along ketok kopilo. Det keja atum penang pinung man un-e. Rat ahirjume do nangji. Singhason arat ahirjume. Pen chenglo, sarpi sarpo ahirjume ave te, nelitum tin Karbi Anglong tame, Amarsing Tisso ke hai ta, MDC man un-e. DC Council Reserve Forest along kedo, ajir ingkui pen kedo atum aphan, jok ta nangkhang un-e, longle apatta nangtum longvekji pusi nangtum nangpu. Singhason arat kedo-an, arat kedo-an, longle apatta jongsi komatne kelongle do pulote, local MAC EM aphan punon, MP akehai aphan punon, anuttin adontin ta, inglongso kejoi pen longle apatta piji don nang itum. Don nang le, alangli betai kethom lo MDC kera. Lasi pulo, failure is the pillar of success. Non ke alangli, nangtum ahirjume, nangtum acherap keto pen, alangli betai hini tame, ongdung amut pen nangtum kehailo. Lapen ke, non MP ahut ke alangliphan, nangtum dam mathalo, sai angdeng keklem nangji pu olang MP abang. Iye men tola, lasi ilitum asai chelang si nangpo ma nangtum bhubot abang ke, pijum chetlo. Seta non nangtum MLA ahut ke neli chini pakka, pini non theklonglo, MP akehai aphan, nangtum ahirjume ako pithupa, chu MDC ahut ko-an ma kelong, lapen si double longpo pusi neli nangtum aphan, pini nangtum aphan dak kosong. Non nangtum amahang kelang klarpikpak, ning arongpikpak ta keba, lasi lason neli nangtum aphan nangketheklong ateng pen pulote, nangtum MP akehai aphan, Amarsing Tisso akehai aphan ansi nangtum ahirjume pidunra, lapen Team Karbi Anglong atum aphan nangtum nangcherat ketudunji pusi neli ning thekthip. Lo chingki than thek. Mo ek Team Teron nangthanlo, Karbi Anglong Council ke nangtum alongsi nangrungkoklo, dak secretary officer atum an, neli mo pen ARO atum pen chenglo, dak si alo. Nangtum si nelitum aphan pehai. Nangtum abiar si nelitum do, nangtum athak kike ta do ne. Singlasong arat abiar atum si nelitum do. Karbi Anglong arat abiar atum si kingdi si nelitum do. Isi isi pen kapachunji aphan si klemji. Don marli atum. Ilitum kachingri, kachingvai. Penang arloso pinso atum aphan hadak penang moreng avarsai nangpiji japan adim. Lapen nurse tame hadak inut pen lakh ni atangka dorma piji pu. Ho Japan adet. Lapen hadak ke Japanese alam thekvek nangji. Laso kethanji aphan tame dak Assam along ningkan isi Japanese alam kethekji aphan lata school nangbipo pusi pu. Nangbilo pulote ningkan isi angbong 30,000 Assam pen je moreng avarsai keklemji aphan hadak avarsai piponpo pusi hadak a-minister, speaker atum hadak lamchak nangpidun. Don marli atum hadak ke Japanese alam thekvek nangji. Minister, lapen central minister lo, speaker lo, industrialist atum tame hadak ke English thekthe, translator dodo. Hadak ke interpreter pulo, halatum si ako, alangtum methang alam ningjepo, ako alangtum translate dunpo, interpreter chipipo. Chief Minister abang ke alangli English alam ningjepo, ako alangtum Japanese alam alangtum thandunpo. Lapen South Korea ta lason thotlo. Don marli atum, akaprek kaprek asai ande.